Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggwá Mogoré kessú Ruáingaye rahámotor sáte eri diyé bóle hoór. Rahámotor sáte eri diyé bóle hoór. Añára duccon Mog zibá niki asé Arkanor mazé, toi hé Mog Malaysia asé, oinno bibinno decór mazé asé. Toi Malaysiar mazé 29-or fotó loiyóre gonzi gaát diyé, añárar kessú Ruáinga báiyainde lot faiyé, lot faiyóre mani hétare gonzi bá kúli fela faiyé, ar uggwá dola cámikka gaát diya faiyé, en no goris. Kiyólla añára bicí hoité bicí añára Ruáinga mani fírista dul manúic. Buijjó né? Fírista dul manúic añára. Ruáinga ari, toi ducconoré lot faiyóre sári diyé. Ó lekin tará farito, toi tattú sábut asé gairor mazé, ar Malaysia mazé government óiti, public óiti, e Ruáingare hone zulum gorédde, iíno tará hár uggwá jawalar mazé fit asé. Toi hé báiyainde saitó bóli Malaysiar hókumotoré gosái di faitto. Kiyólla rahámot aigiyói, kiyólla añára Ruáinga bicí amanotdar manúic, gail gulu no dide héçe manúic, amanotor zinícor mazé kéyal no goré de héndilla Ruáinga hodún, baade ar ekzonor thiañ loi ar ekzon zagói de héndilla hodún Ruáinga, ar ekzonor biçi loi ar ekzon zagói de héndilla Ruáinga hodún, bicí fírista dul Ruáinga. Hétolla kamiyab óiye añára. Hotá buzí faijjó né? Guccá no óiye, añí onorar bái ódde Ruáinga. Te hodún ohomane hoó zadduwa. Onora hoó de Mog kiyólla endilla toiyar ór. Mog thémodho zibá niki asé, íba kiyólla endilla torki ór. Há, sóiyi, thík giyé híyan. Yían misá hotá no. Ela tuáñr bái uggwá Arkanor mazé dóri loi zailói 50 lak thiañ dór, te sóu ostor far. Maa bóin onora añára ziín bisír, Malaysia dourai dir, Mogoré gosái dir, ekzonor fisé 100 lak thiañ dóre, hodún átiyar toiyar loi farer. Óine? Yián báfo, Mog toiyar ói, Mog torki ói, torki noóile ar hon noóibo, Ruáinga torki óibo de. Ruáinga torki óibo de, Ruáinga honódin torki noóibo. Ruáinga, kessú Ruáingattú gyan hóraf, hollók hóraf. Allaye mon buzí don de de, mon buzí don de de Allaye. Hotá buzí faijjó né? Hétolla Mog torki ódde, Mogoré añára zai zairé thiañ golai di di noni. Añárar ziín niki maa bóinain Arkan zobinor mazé mori zargói háito no fai. Hé, añára thémodho. Íinoré ki añára musáda gorí né? Yián báfa foribó toó, Mog torki noói hon noóibo. Tuñí bidecór mazé, tuáñr bái uggwá Arkanor mazé, Moge loi zargói. Tuñí 100 lak dháli diyó héçe. Toó tuñí hoói faribá né, ARSA jamaat Arkanor maa bóinaindóre 100 thiañ diyó bóli? Honikka hoói no faribó. Buijjó né? Toó Mog torki ódde, becók Allaye zane. Bekkún Allar átot. Hone ki gorér, hone ki no gorér, bekkún Allar átot. Buijjó né? Hoto dhoilla Ruáinga átiyar dóijje de, party dola gorér no dehón né? Hé? ARSA jamaatoré, ARSA jamaat zibá niki Arkan zobinor mazé asé, híbaye ki gorér de onora no dehón né? Goto kaili aiyé cúkkurbaré zobordos kélaiyé Mog loiyóre. Hé? Bangladeci muhajiri kemor mazé nojuwan fuaindóre Mogoré der, military der, híin híkka mari féler. Ótara maa bafe de kúciye forda fári zargói, jonnotot zaibói de. Allahu Akbar. Deikkó de bái, matá gona, matá gona. 30,000, 40,000, 50,000, héndilla di di. Toi héndilla Dhaktor Yunus tará, Dhaktor Yunusor zamai tará, Nurul Salim Aiyub tará, héndilla héndilla hodún asé diya, híine matá gona 30,000, 40,000, 50,000 thiañ di di, óre Mogor bútore de military héçe gola diyói, nojuwan fuain, kemfottú. Toi etará Nagaga, ŋá sakkain ziyán niki asé, híyan mariyóre lofílle, hóla gáti Ruáingga anér, híinoré fúrai fílle. Óre maa bafe atthani asal oppayon gorér, jonnotot zaibou de bóle. Allahu Akbar. Ó Ruáingga. Mog loiyóre ziín niki godfather boinno, zenar fuain, bála ói zagói. Ar Bangladecór muhajiri kemot saitá buli faittá. Onora saitá buli faittá. Kiyólla Malaysiar hókumotoré gosá di faittá. Óito fare tuáñrattú UN or kán nái de óibo. Tará sámmottú zai no fare de héndilla buza zar. Gairotala Ruáingga óita buli hámaha gosá di faittá. Óito buzí no farir, óito fare Arkanor mazé ziín niki Mog loi tabbegiri gorér, híinor egana guccí óile óit no fare né? Allahu alam. Kiyólla añárattú híba zari tákiwa, híba adot añárattú. Ehón Mogor hotá híba loi hárgua guruf bátor mazé bicí soler diyó dahá zar. Buijjó niya? Toi mor bái ain, endilla ducmon lot fai baade yó Thumi nai, kainto karok, zarobuk, futu loiyóre, héd mata diyóre, gonzi gat dedde, tuáñrare dahádde, toi añárattú hoddúr gairot asé híyan soóna. Bos, añárar Ruáingga ham óilde, ezzonore ezzone attack goron, gail don, location magon, tui hoddúrot tákodde, aññí aiyír, toré aññí action loiyúm, eh? Añárar ham óilde yían. Aijja ducmonoré átot loiyóre ducmonoré cúri dór. Zagói, tor ham tui gorgói. Aine? Toi hétolla Ruáingga báiyain nizeré nize báfo. Aijja ducmon hátor muçór mazé aiyóre onorá zane maribólla hoiddé no. Ducmon ibá ezzabit íbattú sábut aigiyóre Malaysiar hókumotoré gosá di no failla. Kiyólla tuáñrattú rahámot aigiyói de. Boro hoddúr thánda Ruáingga añára. Buijjó niya? Boro hoddúr thánda Ruáingga. Óile ki? Aijja 2012 lóti diya 2025 golér gái. E híyan ekká lof faila diya. Honnán Malaysiar mazé, Malaysiar mazé uggúa Mogor, Moge Thumi Nainor future gonzi gat di diya. E híyan lof faila diya. 2012 lóti laisa gúri aiyó na. Ruáingga hondilla gairot ola. Ruáingga hondilla gairot ola. E 2025 or mazé last macor mazé yían lof faila diya. Yíano ódode ki goijjó, ódode cúri diyó, zagói. Óito fare, Allahu alam, kiyólla añára Ruáingga becótto Mog loiyóre endilla dalali gorér diyó asé, onorá dekór. Ki Malaysiar mazé óiti, ki Arkanor mazé óiti, ki Bangladecót óiti, Mog loiyóre bicí maa boinain, añára Ruáingga maa boinaindóre besi dé héçe. Ziín niki Ruáingga juan fuaindór maa ókkol asó, maa baf, onoráre hoó zadde, sara, gasór sara hon zagar mazé lagailé gas íba fúribo dé, dana fúribo dé, onorá hoói faro. Hotá buzí faijjó né? Dana hon miçir mazé lagailé fúribo dé yían. Sara óiti, dana óiti. Yían demahor mazé gólor. Demahor mazé gólor, tuáñra Arkanoré añára cúri nodiyúm. ARSA jamat zibá niki asé duniyar yíanor mazé zetókkal etókkal modot gorát tákiyum. Zattú zeddúr toufikor mazé asé eddúr der, alhamdulillah. Arkanor mazé ziín niki añárar maa boinaindóre cóhid goijjé, iínor bodola. 1994 or mazé ziín niki añárar báiyain cóhid goijjé, ARSU, iínor bodola, ARSA jamat zibá niki asé, híbaye lodde dehóro sámmottú no dekíba. Onorá thiañ diyóre nojuwan fuaindóre Mogoré nodibá, military re nodibá. Buijjó né? Please, last warning onoráre diya zadde. Ar ziín niki Arkan zobinor mazé tabbigiri gorór, onorar uggúa endilla mosibot asé dé, aibó dé, fuk fosín firi nofaribó dé thaim uggúa aibó. Fuk fosín nosiníbi dé héndilla uggúa thaim aibó. Fúra Ruáingaye cúri nodibó tabbek ókkolore. Toi yá uggúa dhaktor Inisha moorottó mazé aiyóre uggúa kessú thémodhdha ókkol toiyar goijjé bóli hoór, BDB wagarar mazé dekílam. Dhaktor Inisha zamai loiyóre Nurul Salim, endilla endilla hodún tará background ziníki asé, agor furanga ruliri jadugor ókkol. Toi héçe yó kessú dekílam dé ARSA jamaatottú aijjé dé. Yaba tablet thiañ zettó dikké, ARSA jamaatottú munafekor dolor mazé aigiyói. Honódin kamiyab ói nofaribá. Honódin. Yián mone goríba dé, honódin Allaye tuáñrare kamiyab nogoríbo dé. Allah subhanahu wa taala Kuran edde hádisor mazé alem ókkolottu fusár lo, jahátor mosola alok gorí likké Allaye. Allahu Akbar. Jahátor mosola alok gorí likké ebbere. Alem ókkolottu fúni. Aijja kessú Mogore dór, kessú militeri dór, matá gona thiañ loiyóre. Toi ehón zibá niki dhaktor Inisha zamai loiyóre, dhaktor Inisha loiyóre, endilla endilla hozzon asé, dhai uggúa baindé bóle, Mogor loiyóre fight goríbolla, maramari goríbolla, Arkanor maa boinaindor action loibolla. Jut, jut. E moorottó mazé aiyóre tui kessú manúic loiyóre Arkanot gúli loibó niki? Ar híinoré mari félaidde noó. Yiáno buzá foribó to. Híinoré fúra félaidde noó. Hétolla meérbani gorí Allar waste Bangladecór muhájiri kemor mazé zedún niki juan, juan fuaindor maa baf asó, Allaré dhoro, moutor uzu kéyal gor. Mujahidinor, Allaró mujahidin. Onora Kuran edde hádis kúliyóre só. Nozanileyó alem ókkolottu fusár lo. Cóhidir maa baf bono, cóhidi fuaindor maa baf bono onora. Añára cúri nodiyó, Arkan zobin añára cúri nodiyó, honódin cúri nodiyó. Maa boinaindor action loiyum, loiyum. Incáallah, Allar modot loi, Allar zikir loi. Hoilé ki? Fura Ruáingattu, fura salilla Ruáingattur matát tasóille Al Yakin, Abu Ammar Jununi, ARSA báiye. E tarár uottú thémodhdhó Ruáingar torfóttu no uçíbo, héddur tokka zaiyó no faribó. Kiyólla? E tará zadde Kuran de hádisor kanun loi, Allar zikir loi, ARSA jamaat. Uñí zadde Mogor yaba tablet hoçé aijjé, haré mari thiañ faiyum. Ruáinga maa boinain bisi keéngorí thiañ loiyum, fíkir híba, híba kamiyab óibo né? Allar zikir loi zadde mujahidin báiyain, Mog militeri loi mukabela goré dé hétara kamiyab óibo, onora só, lila gorí só, buijjó né? Juwan fuain híin onora rahó, añárattú dhuwa homi zargói. Iín añárattú lagibó juwan fuain híin. Bangladecór muhájiri kemor mazé asó dé, Ruáinga maa boinaindóre hoóidde, onora thiañ diyóre, hárami thiañ diyóre, loiyóre fuain Arkanor mazé noiddo. Kukulingar hotá dóri, e zenar fuar hotá dóri tuáñra Arkan zobinor mazé añárar juwan fuain híin nodiba. Please, mana. Assalamu alaikum. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goriba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.